Hej. Unnuaannarsuaq aamma qullermik misileraasoq. Ilaanni sungaarpallaarsinnaasarmat, tungujornerusumik nillernerusumik qalipaasilaarlugu misilikkaa taava qamillugu. Qalipaataa qorsunngornerussoorlaa. Hej, massakkut Salon Pukkimiippunga, nujaajartilerpunga nujakka. Qanormaa. Killortilerpunga naatsuaranngorlugit. Aamma takisuup uanga nuannariunnaarnikuugakkit. Taava Kattorn Pukki nujaajassuanga, Pukki nujaajarnikuugaanga immaqa ukiut qulinngulerput. Aappaanga immaqa ukiut qulinngussappat eqqaamanerlunngikkuma. Una isikkoq Get Ready, imaluunniit piareersaqatigiinngam suliarinikuuara, ulluinnarsiorpalaartorujuk. Nuannersorujuk. Taava nujakka kingullermik qanoq takitigisut. Immaqa maanga killittut. Qanoq. Maanga killittut, maanga killitsilerlugit nujaajarpaat, taava massakkut nujaajaqqissuaat. Suli naanninngorlugit kingullermik isiginnaartartoqalernikooriarama naatsuaranngorusunnginnakkit, tupaallat amerlaqinammata. Snakkede med hende var starten af august. Det var sidst. Altså, dagen efter jeg så snakkede med hende. Det er så på vej til Låne, og skal lige tænke mig. Det er Låne. Sådan. Wow. Yeah, assut. Det skal vi have. Før og efter. Isikkutaara. Qanoq ingaasiuk? Assut nuannilerpaa. Uangaaqqittoq misigilerneq. Nå, massakkut aningaasivimmi qimassimagakku aalaariarlugu taava Biibilimi atuariartassuugut, aatsaavissuaq misilissuaq Biibilimi atuariartorlugu. Pukkimut soqutiginnissinnaavusi, normua allakkumaarpara Facebook-sidialu. Ingerlaqqilaariarlugu. Biibilimi, oh my God. Oh my God. Biibilimi atuariartoraluarama, toqusoorsimagama ajoraluartumik. Taanna pinngitsoorpoq, kisianni susoqarpiarnerpoq. Oh my God. Maani uninngarrammata maanga unippunga. Takanna ajutoorsimarpasippoq. Isiginnaartunut ulikkaaq. Tassa immaqa ingerlaannarsinnaanngorpoq. Takulaariarlugit qanoq ingerlanersut. Putorsuaq aamma matoqqagunarami maani fasteqqagunarpoq. Avaniittullu aamma ingerlasinnaarpasinngikkaarami. Nå, nuussuakkut, putorsuakkut misilinnialerpara. Paarisinnaagaluarukku paarissagaluarpara. Kisianni isigisakka eqqartuinnarlugit kisimiikkama. Oh my God. Oh my God. Assut ajutoorsimavoq bussit. Oh my God. Assut. Tassa. Oh my God. Biili saavaniit motorianiittartoq maavimmi imaattorsimavoq, ajutoorsimavoq. Assaa qanittoralaannguullugu takuakka. Oh my God, neriuppunga inummik ajutoortoqarsimassanngitsoq. Kakkaak. Aammaluunniit soraaffiup nalaani massakkut tallimanngorpoq. Taava rundkørselimik utaqqisariaqarpunga. Imaattoq qattaata tungaaninngaanniit ingerlarrissimagami. Avuunaarlunga misilerpara taava. Oh my God. Neriuppunga ilumoortumik inummik ajutoortoqarsimassanngitsoq. Bussit saneraatigut ajutoorsimapput. Taava biili, personbiili saavatigut ajutoorsimallutik takusinnaasakka malillugit. Taava kisianni soorlu aamma putorsuaq matoqqasoq maani. Okay, maani qerisuuteqarlunga. Tassa mattussaagunarpunga maani siuninni biili ataaseq immaqa ammasarsimavoq. Kisiannili tassa tallimanut ammartarpoq. Taava lyskrydsi atuuteqanngillat, immaqa ammaannarsimavoq. Qaminngapput. Ingerlapput. Tassa una krydsi imaluunniit lyssignali qamissimagami ilimanarpoq ammarsimagai. Taava maani ingerlasinnaanngorluta. Ajutooqqagami Nuussuarmiit Nuummut ingerlasinnaannginnatta. Aammami taava ilimanarpoq Nuummiit Nuussuarmut ingerlasinnaasut ikittuaraassasoq. Taava matusimavaa maanngaanniit taamaallaat anillattoqarsinnaavoq. Qujanarpoq imaallaat qerisuutikka aassanngillat. Nuummi taamarsuaq qaamartoq uanga malugineq ajorakkit ima soorlu tusagassiuutikka tusartarpagut. Ajutoortunngooq, imaattortunngooq, qaqutigooq maani najugaqarluni taama misiginannginnami. Ajutoortut qaqutigoorujussuaannaq tusartarakkit uanga. Facebookikkut allakkama fejstertoqarsimassasugalugu aamma maluginiarakku, qanormaa, kommunermiut skiltilersuisut ensretsinngorlugu Nuussuarmi Nuup tungaanut putorsuakkoorluni. Sermitsiakka atuarpara, susoqarsimanersoq kisianni allaqqanngilaq aamma susoqarpiarsimanersoq. Inuk kiggeqqasimasoq peersimavaa tassani. Peersimanera naluara kisianni kiggeqqasimavoq. Paasisaqarnerorusukkut immaqa Sermitsiami pitsaaneruvoq, uanga aatsaat una immaqa aqagu aatsaat takusussaq. Massakkumut takusinnaanngilaq. Sianiissalikka. Taava massakkut nerisassiulaariarlunga nerissuugut. Nerisassuussanersoq takorusuppisigit? Haa, usinujakka qanoq ippat? Si. Errorsigama. Errorakkit. Hej. Hej. Usi tammagartoortalertunga. Uku ataasiarlunga erruillunga atornikuupput. Erruilluni juaartoq. Skyllaal. Sallusarsuaq. Iormu. Taava imerfitit ilaa ungasilaartarami iluatungaa taava takinerulaa. Inganiarpunga. Angerlaleriallarama asaasoqarsimasoq uumma ilua. Naterpujattuinnaq. Nukka asaagami. Ullumikkut ingaassaraakka, ingaassat sapernartorujorujorujussuit. Immaqa ingakulaanngilakka sapernartorujussuummata. Eqqoriarsiuk sunaanersoq. Nunarsuarmi tamani sapernarnerpai. Se, ajornanngitsuarannguupput. Ingasalerlaajuguit inganeq ilinniarusulerukku uku piukkunnartorujussuupput. Tamakku pisiniarfinni pisiarineqarsinnaapput se. Ajornannginnerpaajupput sangata taamaallaat. Immussuartassaat puigorsimavoq. Ilumoortumik puigortuaannaavikkikka ajo. Iggasereerlungalu. Pisiniartariaqassuugut. Immussuartalernianngikkukkit. Aasoqartinnianngikkutsigit. Tassa taanna ajornaqutaa. Puigugaqalaartuaannarneq. Kakkaak bussini ajutoortut tallimat. Aamma iluamik tusaanngitsoorpara. Qanorukkoor. Takkusanartorujorujummik naammassivara. Angutaatima kisianni immussualerpaa uanga ersigisarakku uunga. Tamatta ammanngisaannarpara uunartillugu. Immaqa naluara uunikuunerlunga mikillunga kisianni attorsinnaanngilara uunartillugu. Taava tassa neriniakujunniarpugut. Mamarsaatilaariarluta. Soorlu kalaallit lasagne. Lasagneneet Kalaallit Nunaat lasagne. Una misilinniarisiuk aamma imaasillugu yum. Uanga aamma nerilaariarlugu. Ilakka tamarmik innareerput, uanga videoliarisakka ullumikkut killorpakka uploaderlugillu. Ullumikkut tamarmik saqqummernavianngillat kisianni atisat uku ilisarisaqattaarussigit taanna nalunngilarsi. Taava aamma pinnersaatikka piiarpakka. Taava massakkut uffariarlunga innarnialerpunga ilakka sinnguttorsuit. Qujanaq isiginnaaravit, nuannarigukku likerniariuk nalunngilat. Taavalu abonnererniarina, videonik saqqummilaartuaannarpoq aamma maani vloggimi. Tassa taakkuugallarput ullumikkut pisoqaalutorujussuugunarpoq. Neriuppunga inunnik ajutoortoqarsimassanngitsoq. Taavalu Ajunnginnarpaamik kissaallugit. Qujanaq isiginnaaravit, ajunngikkisi, ulloq atorluarisiuk, bye bye.